Itu. Masa bunyi? Meh. Kaget papa bunyinya kayak gitu. Coba dengarkan Tia. 1, 2, 3. Nah. Belum. Yang bebek besar. Bayang gitu dong, Bang. Nah, Mike bilang. Bebek. Papa sudah berapa rekaman? Nah. Nah, ini tuh. Ada lagi nada bebek. Bilang. Ada. Masa bunyinya? Meh, kayak sapi. Kayak sapi lapar. Lagi. Meh. Tunggu. Sini, ini. Nah, mulai. Kaget papa. Meh bilang. Berdiri, jatuh. Ada Jatuh. ada bebek. Bebek warna kue-kue. Saya mau beli kue, Bu. Berapa harganya bu kuenya, Bu? 1.000. Iya. Mana? Sini. Itu tuh. Kue ikan ini. Wow. Nah. Masih rekam ya? Coba deh. Ya kan? Kembali ya. Udah. Undi. Tunggu, pak. Ini sendiri. Nggak bilang nggak mau deh. Sini sih. Parah. Re. Tunggu. Sini. Hmm.